Apa rubuk? Apa adané? Nyah guminé jani dini madan di Kediri. Kéngkén lantas jani, Kak? Panuwek sané madan Dané Gusti Patih kéngkén? Kéngkén, di suba bakat putran Ida Sang Nata. Jani waliang ke Ida. Oh. Ai ajak lu, tangkilin Dané Gusti Patih. Ya, Bu, ya, lah, ya, siap, siap. Wah. Lan, tangkil, Lan, tangkil. Gusti Patih. Eh, lewat ya. Di Pak Tunjing, tuk, tuk. Oi. Oi. Oi, mamitang lugra titiang Gusti Patih duaning sampun liu bintang di langit. Serius? Lurus. Ayo, lurus, lurus. Mau palungguh Gusti Patih. Warnane. Ri kahananira sira rakrian patih mertiu jiwa natan hanwani. Ane Gusti Patih mertiu jiwa. Ya, pan sampun ngrangsuk gatini kandang raja busana. Maka busananian Senopati Goyeng Kediri Raja Natan. Uri sampun palungguh ratu ngrangsuk busana kepatihan pinaka pangabih linggih ring jagat Kediri. Apan karena hana saturan hali carakan kumaka dini pukita. Titiang parekan palungguh Gusti Patih sareng ketiga. Yang semangkana antekakena ri pawingilan sira tuan terwir kayu mangki. Tiang sampun kena durus, urus medal titiang sampun ngantos. Iya. Siap, siap. Deleng-deleng wi, pawijilan sira rakriana patih tiang sampun ngrangsuk raja pusaka. Sampun, sampun titiang atur makadi kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Ayo, bawa. Ayo, bawa. Tan hana yata nyaman pada Marawati di kandang bertak jana. Tan wénten nyaihin ring lerehan riki sekorek jagat riki para pajak sami tan wénten. Yan weruh Marawati di kandang. Punapi? Panca Pandawa tekania rakyana patih. Kang kadiang punapa? Iya, ring Panca Pandawa, Palungguh Gusti Patih sakadi Sang Bima Sang Werkudara. Tekania Werkudara. Inggih. Awibawa. Awibawa, prabawa, kawinawa. Yan weruh Marawati di kandang. Tengahin jelati kang kadiang punapa? Oh, iya, iya, tengah apa sih? Sang Hyang Baruna, lan kona titiang Gusti. Iya. Ya. Ayo kita hamuji-muji carane. Nénten, nak sayuwakti kénten. Né mara parekan saya. Sayuwakti sira nu énang. Lan samangkana énang. Atangian begitu. Iya, nderoh, osi misi. Nah, ija, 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 kenali ci. Dan tangi, tangi, ija. Bangun, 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 bangun. Buung, buung. Terus, terus. Benar. Titaning sangane asrama. Makin wadian kelawan Sumati. Aduh, semawa. Ayo kita tunane balian deh. Ayo tuh kita melihat Denis. Patih nih. Surite, surite. Patih. Lagu mana, Man? Pijit, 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 pijit. Bang Taen mau pijit nangku. Ya. Wah, itu semawa. Urat semawa. Wadingem, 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 wadingem. Kakang Mang, Kakang Mang. Ayo, kita tunda di paliate. Kapan tiang kudu saya ngiling paman. Iya. Wah. Nggih, titiang. Iya. Batis gelahé. Cokor gelahé gitu, naik batis gelahé. Sinanyong. Iya. Bapak sampunang muncul. Bersinga. Bapak ngawang. Cilaka. Iya. Sebab tompel kelawaning sokir kita. Titiang parekan Paduka Gusti. Ikatiang punapa kita parek, atangga lawan sira Rakryan Patih. Enak patut nunas lugra titiang. Kadinampun nguntil pawecanan maring Palungguh. Wening sampun jangkep pinakadi sajeroning pamargi kadi ling titah Ida Sang Prabu. Mangkane sira ngrebut sunun sira Sang Naranata. Beri sampun karebut putran Ida Sang Prabu. Raris mangkin wénten Wirata Sungsang sampun ngrauh wata-wateking sisia makabéhan ngamijilang para wateking gering ring jagat Kadiri. Manika mawinan sadina niki titiang prasida parek tangkil ring linggih Ratu gumanti Palungguh Ratu sané muputang wicara. Riwaos mangkana karena saja sira Bali Jawaka. Mangkin ati. Mabener Jawaka. Satepung pinang yuta natan kana sungsang. Liling. Keneh saja Paman Besik, sané pelih kadi. Kemudian titiang nguningang senénten patut duaning kaberebehan jagat uli sangkaning pamristan sira Wirata Sungsang. Apan sampun yata maweh putran sira Sang Naranata, sampun humanying yata marawan wikanang kurian. Sampun mawali. Apa minitanian mangkana? Apan sira Yayi mertiu guna maweh ikanang panugrahan makangaran Tiluwung Toya. Titiang sampun sané ngiring. Asung kerta wara nugraha Ida Hyang Betari gumanti sida mapas kawisayan sira Wirata Sungsang, kapica panugrahan Tiluwung Toya mapan Wirata Sungsang duké nguni sampun kapica kaluwung geni. Wirata Sungsang tekan ya anglaraken ikanang Tiluwung geni mangkana. Nggih. Iwang nibakang sajeroning kawisayan kaluwung geni apan panugrahan Ida Hyang Betari kasiwi sumangdané sida ngawé jagat tentrem wangun. Kawala Caraka, yan samangkana kadi pangatinya mangké yén sing penangkan baya bakal kapaken sakit atin Wirata Sungsang sing bakal lamah senune Wirata Sungsang idup. Ten ja sangkaning maurip Wirata Sungsang. Sané sandang kayunin Wirata Sungsang pinaka sisian sira Walunata. Mangkin Wirata Sungsang taler madué sisia. Sakayang-kayang, saturun-turun, satemurun, kantun pinaka madué sukseka ring kayu. Hi, sandang kayu. Yan mangkana, natan malama ikanang pepahaman. Yaya teki sirang, mertiu jiwa piparaya amaguti, yata kawisayan sira Wirata. Nah, jadi vaksin megelo. Lan jadi tangkang kamu alih ngadan, apa nan Wirata Sungsang. Kayang kesisian yén idang iki Ratu. Ah, yan mangkana, Rat. Ngiring sira tuan tekai mangkin. Iya. Omo lumiring sira tuan tekai mangkin. Nggih, ampun parek, ampun parek. Terus, terus, mari. Muncul jatuh malah di kandang. Wisman sira Wirata Sungsang. Jemangkin, pemerintah tapi malah jatuh jemara. Siap. Wis sampun prapta. Ané ngacakin jagat kejeping regis. Saget suba teka. Dini dicates jagat kejeping regis. Ring di wisman sira. Kadén umahné makelo usan betiang mai, pidan bukan kondén maspal jalané mai to. Kapok cang ninggalin. Nah, ada tetesan aja. Iya. Sigit. Orena. Konsol punya doang. Waduh. Sigit. Raga, menawa yayat iki wisman sira Wirata Sungsang. Miripang né umah irané Wirata Sungsang. Aman. Antian matur gama ikanang wismanya sira Wirata Sungsang. Saja waé umah ya Wirata Sungsang. Kinapit déning taru kepah kelawan ikanang. Kapit ban kayu gedé, kepah kelawan ning kepuk. Kira-kira. Nggih. Lumihan marawat di kanan sori wisman sira Wirata Sungsang. Boleh di betén umah itu. Makueh para sisanya ajaga-jaga lamakana angagan milampah sira Rangkriana Patih. Liu. Makejang para sisia tedun mula dot ngalang pamargin sira krian lumet. Ayo kita semanang saya, Juraga. Tapi Yaya tiki sirang Rangkriana Patih. Miparaya anglalaken kanan aji sesila. Lamakana para sisian ketekan di kandang Wirata Sungsang. Lep-lep aturu, Juraga. Ayo, angin, angin. Terus, terus, terus. Mesoh wenang lenyok. Suh dadi genang ikut ayo. Aduh. Wong ngregep gati di kandang japa mantu wak bajra. Yaya tiki mipraya anglalaken ikanang aji sesirep lamakana lep-lep aturu ikanang mesoh. Sigit! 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 Oi. Lep-lep aturu ikanang para sisian. Jak bubuk manis kena. Enak tatasakena. Wirata Sungsang sampun lep-lep aturu. Boleh malu. Banyak nyusup aji sesirep ya pokoknya. Nggih. Nggih lho. April lu ya. Belas ya. Belas, belas. Mana ada beli? Bayar ini. Wah. Matané nyelik, wayahné nyelek. Seken pules rok kewala ni bunyi di rupa ni. Bos siap, kalau siap tuh. Ya. Wirata Sungsang kalangan. Wirata Sungsang, anaké muka dewa. Yaya teki. Maka, opatih kaning punang jagat Kediri maka ngaran Merju Jiwa Nasaranwane Prapta Parwati. Ini macan gading Kediri sing jadi lén Merju Jiwa teka mai di Wiparayu amejah wong ini. Mula lakar dot mancuk angkiang. Apan agung yatu dosan kalangan. Amati mati wong tanpa dosa. Mati ang anak sing ngelah. Anglaraken ikanan dharma wiji yatu mawas kalangan. Nah. Apan iki menadi wang utama juga ya. Iki talian mangkana wenang awaknya tumulung saking sengsara maka sedana suba karma. Mula dadi jatmu, mula sing kalepas kenane madan benuh beling. Nah, nyén ane nyidang mancut. Nyén ané nyidang nulungin ibané. Gitu. Iya, padidi ané nyidang nulungin ibané, kéné ané madan sangsara. Yén suba dadi manusa, pakaraosan makhluk hidup paling sempurna di jagaté. Nah, betul. Kéwala jeléké bakal magaé, jelék bakal luput. Nah, iki. Yaya tiki, sirang ati anu patih wipraya, amrasta, amrajaya, amajah, kalangan tu manggil. Kira-kira, enak, amit kita kan. Sami, sami. Wipraya manjur ikanang saluara kriana patih. Mamah parak. Mangku pusaka oyeng Kediri Raja. Nggih, tamian. Hah? Nggih. Ya, ya. Nggih. Ya. Nggih. Ya. Sama siapa tuh? Tadi saya taunya stres. Masuk. Hah? Ngecek aja. Wadian Kediri. Ya, ya. Ya. Mati. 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 Nyén bani ngusik waké di Wirada Sungsang tatkala sirep. Wadiah! Hah? Wirada Sungsang kalangané. Wéh, Wirada Sungsang. Yaya tiki maka ngaran Rah Kriana Patih Mertiu Jiwa Natanganwati. Waké sekalian Rah Kriana Patih Mertiu Jiwa. Apa mirmitanian Yaya tiki anuak Pamanto di kalana, kalana to adulura. Iya, ini Mertiu Jiwa. Apa kakaknya di kalana belas? Apan Agung Dosanto wani Yaya tiki amrasta yata pekalana risedek tinggal di batu. Lihat gedé, nih. Kamu ngecek tadi, ada madan ngecek, lepas. Ada berapa gitu? Ini. Oh, Mertiu Jiwa. Oh, Mertiu Jiwa. Manusia singsal. Mirip-mirip. Iya, dong, ngepet papan. Mula campak mirip bobot papan sini kemai. Wani sini kemai. Eh, Wirada Sungsang, enak, kemudian udah gini. Yan samangkana milet, wonten tonton sira. Ari kaya mangke, anyentokan sira yang kawisesan. Nah. Yén mula saja kéto, nah, lan jani sambungan kajuté, pada élingan, mungkin nanying kaji itu kawan kaji. Abe, abe, abe. Kon sing liu nang munyi di jumah lan ada cetokan, nah. Ada apa, Gusti Patih? Tumedun, tumedun. Tumedun, tumedun. Wirada Sungsang setan mundur. Ajeng tok kawan. Sing kal magiring. Mundur. Hah? Masih duur musuhé. Waduh, saya nggak makan, mati ini. Sang uli tuni sabar, mara pesu kecek sing sabar. Mapan sampun satu jangkeng kelawan. Yang satu ada ngajak dari gigi. Eh, yan mangkana udah dah. Angamun jiwa paramanata, yaya teki, sirang, merjiu jiwa biparaya, apa yan tu kekalahan pagi. Dani. Tetapi kalau jatuh si cepat orang. Yan sama kan lu. Iya. Mangké Wirata Sungsang ngrangkung nang bisa. Betara Iswara. Yén ayu maning senjata bajra. Wah, wah, wah. Tulung, tulung mémé paran kepandu. Agunganing senjata. Tulung, tulung mémé keparan ka Pandu. Oh, iya, Ratu. Oh, nuwun panugrahan ring Hyang Maha Déwa. Oh, dikaton. Léak katumpang pitu. Yén ayunganing senjata Nagapasa. Wah, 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 wah. Tulung, tulung, mémé paran. Oh, mujug aku maring madya. Oh, nuwun panugrahan ring Hyang Betara Siwa. Oh, dikaton den. Léak katumpang putus. Yén ayunganing senjata. Wah, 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 wah. Ban meja hujan lah. Sama. Hah? Oh, ini. Oh, ini ya. Hah? Mana jauh, ya? Wah, sinjang puput.